Nú ættu þeir sem að eiga gæludýr að sperra eyrun og þeir eru margir. En það var nú fáir lent í viðlíka stappi og hann Hilmar Egill Jónsson. Hann á English Bull Terrier hund í Noregi. Hér það fjölskylda sem að flytjast heim, flytjast búferlum frá Noregi og það í rauninni verið að segja fjölskyldunni að þau þurfa að skilja einn meðlim fjölskyldunar eftir. Það verður ekki hægt að horfa fram hjá því. Almennt hefur þessi hundategund verið oft til vandræða. Margt fer í rauninni með heimil til að banna tiltekna tegundir. Þeir hafa verið bannaðir frá árinu 2004 hér á landi, English Bull Terrier, og þeir... Nei. Hvar stendur það? Halló? Halló? Hæ? Það ekkert að því að búa í Noregi. Þetta er fínn staður og við erum með fína vinnu og okkur líður ekkert illa þannig séð, en fjölskyldan býr á Íslandi. Við ætlum alltaf bara að fara í ferðalag og nú erum við þvinguð til þess annað hvort að skilja eftir hundin okkar eða vera bara hér. Ég var að skila bíl, ég var að vinna. Það er bara að vera með bíl upp á flugvöll. Það er mega. Ætlar að skilja þeim þegar seinna? Það er ekki Ó, já, góða. Þú verður að passa rjómitakurinn, ekki? Nei, rjómi, nei. Þú heldur rjóma, hann eiga. Sérðu. Ég hef alltaf haft mikinn áhuga á hundum, en þegar ég er 18 ára þá er ég í ferðalagi í Englandi og þá hitti ég Bull Terrier fyrst skipti. Og semst fólki sem ég bjó hjá átti Bull Terrier og ég bara féll einhvern veginn fyrir karakternum og bara útlitinu, fíflagangum og bara öllu sem hann hefur. Kláraði skóla 2011 á Íslandi. Við ákváðum að taka eins árs frí ævintýri eftir skóla. Í ákvörðunni var bara að fara í ferðalag. Jú, Noregur var nánast settur áfangastaður, en ég tók Norrænuferðina til Danmerkur, keyrði þar sem í Evrópu, var í Þýskalandi, London og þar í kring, endaði svo með að keyra upp í gegnum Danmörku, Svíþjóð og endaði í Noregi, þannig að frændfólki mínu sem ég þekki. Og féll eiginlega alveg strax fyrir því. Það stóð til að vera hérna í 1 ár. Búið hérna í 1 ár og kaupa hund. Kaupa Bull Terrier. Ég margfór, það var ekki, ég hringdi mér að segja í menn sem hafa unnið upp í Matvælastofnun til að spurja þetta vegna þess að mig gruna þetta geti orðið vesen. Þeir sögðu þetta ekki vera neitt mál, það er ekki neitt grundvöllur fyrir því að banna þetta og raunveru geta ekki eins og banna þetta vegna þess að hundurinn er ekki á bannlista. Og hann er ekki ennþá á bannlista, hefur aldrei verið á bannlista. Þannig að við slóum bara til og keyptum hund og þannig byrjaði ævintýrið. Hi, hi. Hi. It's beautiful. Thank you. Ay, grosero. Hola, bebé. Hola, mi amor. Ven, ven, ven con nosotros. Ven. Con. Venga, que aquí va una perrita. Venga. Kona mín hefur aldrei verið mikil hundamanneskja. Hún átt kött og líka það ágætlega. En henni hefur aldrei verið sérstaklega, hún ekkert verið á móti hundum heldur, hún bara svona ekki hundamanneskja. Og þegar ég sagði henni að við ætlum að fá okkur Bull Terrier, þá henni fannst það ekki spennandi. Við getum alveg orðað það þannig. Svo þegar við fórum og sóttum hann, þá æxlaðist hann við þurftum að fara að kvöld. Það var eitthvað tafir og við komist ekki fyrir kvöldi til að sækja hann. Og þegar við sóttum hann var hann alltaf bara pínulítill. Hann var bara pínubonsulítill og hún tók það djúpt í árana þegar við vorum að keyra heim. Þá hélt hún á honum, hún þurfti að halda á honum. Var með hann svona í fanginu og horfði á hann og sagði Hilmar, ég get ekki lofað þér eftir að þykja vænt þetta dýr einhvern tímann. Það var nú bara því að hún þekkti ekki til Bull Terrier eða tegundina fannst hann furðulegur í útliti. En fyrstu nóttina þegar hann var svo lítill þá svaf ég með hann uppi hjá mér.
Bara þú veist, svo myndi láta vita að hann þyrfti að fara út að pissa og eitthvað svona, þannig ég hljóp með hann út. En það var eina nóttin sem hann svaf mín megin í rúminu. Eftir það var hann komin yfir til Örn og ég hef ekki fengið hann síðan. Hún er hann algjörlega ástfangin á honum og hefur verið alveg frá þeim degi. Og svo líða mánuðirnir og við sækjum fyrir rjóma til Íslands 30. október 2012. Og þá er ekki neitt sem stendur í lögum, í reglugerðinni, eða neitt sem ætti að geta komið í veg fyrir það að við ættum að fá að fara heim með hundinn. En annað kom á daginn. Það er 30. október 2012 sem ég sækjum. Þá fór ég bara heima síðan hjá þeim og fór bara í gegnum allan þann feril sem að þau geta sett upp fyrir mig til þess að flytja inn hund. Ég vissi nú þegar að hundurinn er kraftmikil tegund. Hann er sterkur með að við stærð, en ennþá bara 25 kíló. Þetta er ennþá bara millistór hundur. Þetta er ekki stór hundur, hann er ekki þungur. Hann er til dæmis ekkert sterkur með að við rottvælir. Ef við tölum líkamlega burði þá er haf og sjór þar á milli, sko. En ég gerði mig grein fyrir að þetta yrði alltaf eitthvað mál þegar þessi hundur fellur ekki undir það að vera eins og labrador, þannig að þeir myndu fara fram á skapgera mat, fara fram á öll þau gögn sem myndi allavega sýna, hann stæðist allar kröfur. Þannig ég sótti skapgera mat fyrir hann, fékk allar sprautur og gekk þannig frá málinu að ég hélt að þetta ætti ekki að vera neitt mál fyrir að geta bara skoðað hundinn sem persónuleika og lyfta að koma inn. En annar kom á daginn, ég fékk neitun að koma með hundinn heim vegna þess að í því bréfi vildi meina að þetta væri pitbull terrier. Þetta væri sami hundurinn nánast. Og þeir voru bannaðir á Íslandi og þar alveg eru hundurinn minn bannaðir líka. Þeir sem voru með sérstaklega mikið veiðiðæli gagnvart köttum og verið mjög húsmátt og hollur og það alveg ætlaði að banna hundinn. Eða myndi ekki geta leyft mér að koma með hann inn. Komið sæl, verið velkomin á Fætur. Það er komið þriðjudagur, það er 3. nóvember og árið 2015. Fyrir þá sem að misti af, fyrstu mánuðunum. Við erum hérna með ykkur þeirra morguninn, Heimir, Þráinn og Gulli. Já, fyrstu 10 mánuðunum. Já. Það mátti lesin á Vísi í gær. Héraðsdómur Reykjavíkur sýknaði í morgun Matvælastofnun og Íslenska ríkið á kröfum karlmann sem vildi flytja hund sinn Rjóma til Íslands, en maðurinn hefur verið búsettur í Noregi nokkur ára skeið en hugðist flytja búferlum ásamt fjölskyldu sinni til Íslands. En Rjóma er einmitt af tegundinni English Bull Terrier. Og í símanum er Herdís Hallmarsdóttir, formaður Hundaræktarfélags Íslands. Komdu sæl og góðan daginn. Góðan daginn. Hvað er það við af hverju þessi hundur bannaður á Íslandi? Sko, lögin okkar í dag eru þannig uppbyggð að það er bannað að flytja inn gæludýr til landsins. Það er sem sagt bara almennt bann við því og síðan eru veittar ákveðnar undantekningar. Þetta er dálítið erfitt spil og tvíbent að sjálfsögðu og margt fer í rauninni með heimild til að banna tilteknar tegundir. Þeir verða að sjálfsögðu að fara vel með það vald og taka upplýstar ákvarðanir þegar þeir leggja á bann. Ég heiti Hanna Arnarsdóttir, dýralæknir. Ég er búin að starfa sem dýralæknir í rúm 20 ár í nánast eingöngu við smádýr og hef á seinni árum sérhæft mig meira og meira í atferli dýra. Ég hef ekki mikla reynslu af Bull Terrier og það er náttúrulega augljósum ástæðum. Þeir hafa ekki verið leyfðir á Íslandi í nokkurn tímann, nema kannski einn hundur sem kom hér einhvern tímann. Ég hef aðeins reynslu erlendis frá og enn sem komið bara mjög góða reynslu. Í ræktunarstaðli þessarar tegundar í dag, þá er skapgerðinni lýst þannig að þetta sé hugrakkur hundur, hann sé fjörmikill fjörkálfur með jafnaðargeð og viðráðanlegu þjálfun. Þótt hann sé þrjóskur, þá á hann að vera góður innan fólk. Þetta er það sem ræktunarstaðallinn segir hundinn.
So bull terriers. The best description, Winky McKay Smith, it's a 3-year-old in a dog suit. They're fantastic. They're always, always happy. And to the day they die. I mean, they stay young and playful to the day they die. Go, go, go. That a girl. Good girl. Most people who own bull terriers get very attached to them, and there's nothing quite like a bull terrier once you have a bull terrier in your life. They do have such a fantastic character. They are a terrier, and like all terriers, they tend to be quite busy, quite energetic dogs, but they're also very obstinate. They are quite hard work. They're not the breed for everyone, but they are a very loving dog. They are a family-orientated dog. They're not dogs that fixate on one person. They tend to embrace the whole family, and regular visitors to their friends become part of their family. So they are very loving dogs. Ég frétti fyrst af máli Rjóma og Hilmars á Facebook. Þar sem ég lærði dýralæknir og hundaþjálfari hef ég lengi haft brennandi áhuga á hundum og hundaatferli. Þess vegna vakti málið athygli mína. Ég vissi af löggjöf Íslands sem bannar ákveðnar hundategundir og ég gerði einfaldlega ráð fyrir að English Bull Terrier væri ein þeirra tegunda. Það var ekki fyrr en ég sá ákveðið Facebook komment að ég áttaði mig á að English Bull Terrier væri alls ekki á þessum lista. Þá vaknaði áhugi minn fyrir alvöru og eftir því sem ég kynnti mér málið betur, þeim mun ótrúlegri varð sagan og þeim mun mikilvægara fannst mér að segja þessa sögu. En ætli Bull Terrier hafi aldrei verið leyfður áður á Íslandi? Sjáðu, hérna kemur það. Og hérna erum við semst búin að benda þeim á þessi semst áður búin að hleypa svona hund inn og það getur ekki bannað okkur það. Kemur Sæll Magnús vísaði til andmælabréfs dagsetningu 9. janúar 2013 vegna hugsanlegs innflutnings á English Bull Terrier. Í andmælum er vísað til þess að innflutningur á tegundinni hafi verið heimilaður áður á stjórnvöldum. Matvælastofnun hefur engin gögn sem staðfesta þetta sé rétt og telur þessa fullyrðingu ekki verið rökstyðjast. Matvælastofnun óskar eftir frekari gögnum og upplýsingur þennan innflutning á English Bull Terrier sem er vísað til þess að hafi verið heimilaður. Málið mun á meðan bíða afgreiðslu af hálfu Matvælastofnunar. Sem þeir segja okkur að ef við getum ekki sannað að Matvælastofnun hafi leyft svona hund áður sem með þeirra gögnum í þeirra tölvum liggja þessu gögn fyrir. Ef ég kemst ekki þarna inn til þess að finna þessu gögn og sýna þeim það, þá er málið bara stoppað í afgreiðslu af Matvælastofnun og þeir ætla ekki að fara lengra með málið. Það sem ég gerði, ég hafði samband við DFF á þeim tíma. Hann sendi mér þessa grein hérna. Þegar Sigríður Dögg Auðunsdóttir flutti inn Morris árið 2004 og það var ekkert mál. Hann rúllaði inn og þeir sá enga ástæðu til þess að banna hann. Þegar ég sendi þessa grein aftur til Matvælastofnunar fékk ég svar aftur daginn eftir: já, við munum þetta núna og við sjáum þetta núna í gögnunum hjá okkur. Þannig við þurfum að halda áfram með málið. En með þessa hundategund, af hverju? Hver eru rökin á bakvið þá staðreynd að hún bönnuð? Sko, margt vísar til þess að það hafi verið sem sagt að þetta sé náskylt hættulegri tegund í málflutningi sínum. Ég get ekki talið Pitbull og Bull Terrier sem náskildar tegundir. Það er eiginlega ekki hægt að segja að þeir liggi mjög nálægt hver öðrum þó að þeir séu báðir með þetta inn í sínu nafni. Og segir sem svo að þeir eigi Bull Terrier og Pitbull eigi sameiginlega forfeður sem hafi verið notaði við bjarna og nautat og seinna við hundat. But the Bull Terrier, as we know it today, was only created long after dogfighting was made illegal.
Mast hélt því fram að Pitbull Terrier og English Bull Terrier væru náskylda tegundir. Þá vaknar spurningin, hvenær kallast tegundir eiginlega náskildar? Þetta var ein af mörgum spurningum sem ég langaði til að spyrja starfsmenn Mast þegar ég fengi tækifæri til. Ég get ekki betur séð en að það sé gróflega reiknað 40 ættliðir frá nútíma English Bull Terrier til Bull End Terrier sem var sameiginlegur forfaðir þessara tveggja tegunda. Það eru álíka margir ættliðir og eru frá nútíma Íslendingi til forfeðra okkar víkingana. Engum dettur þó í huga fullyrða að þar með hljóti Íslendingar að vera ofbeldisfyllri en aðra þjóðir, vegna þess að við séum afkomendur víkingana. The Blue Bloods of Dogdom, the show of shows. Here the best in the world parade for the highest Kennel Club award. Setters stand at attention. If you look at the history of the Bull Terrier, it was bred as a companion dog. It never was bred as a functional breed in any sense. Yeah, the English Bull Terrier, the Bull Terrier, was created from a number of different breeds. They would use one dog from here, one dog from there. Útlit hundsins hefur breyst og jafnframt hefur líka blandast inn í tegundina aðrar tegundir. Og það má nefna að í þessari tegundir eru dalmatíuhundar, border collie, borsoi. This literally was a person in the mid-1800s who said, you know what, I'm going to take what then was looked like an American bulldog. It was a bulldog, but they had longer legs. And I'm going to take a white terrier, which is an extinct breed, but looked a little bit like a Manchester Terrier, but white. And I'm going to breed these two together. And then I'm going to put some Dalmatian because I want a cool-looking dog that will be fun and playful. And literally, it was a fancier's breed. It literally was bred, number one, to have a fun and funny personality. That was the function of the dog, was companionship. Það ekki hægt að draga það ályktun af vegna þess að einhver ákveðin tegund liggur á bakvið. Þá sé þessi einstaki hundur aggressífur eða hættulegur. Það verður að skoða miklu fleiri atriði sem geta legið að baki. English Bull Terrier var sem sagt aldrei bardagahundur, en af hverju ætli tegundin hafi þá fengið svona slæmt orð á sig? Ég spurði þetta í gær, af hverju menn teldi hann svona hættulegan, þú sagðir að hann væri svo ljótur. Hann er svo ljótur, ég ætla að taka það skýrt frá mér finnst hann alls ekki ljótur, en það er alveg vita mál að fólki finnst hann mjög sérstakar í útliti og ljótur mörgum hverjum. Ég fengi mörg kommentum að segja ljótur. I think the reputations come about for two reasons. I think first of all, it does have the capacity. It's a big, heavy, strong breed, and they do look intimidating. They have little tiny eyes. They don't have big, round, appealing eyes. So the initial impression of the dog can be that it's an intimidating dog. But the vast majority of them are very friendly dogs. Og það ekkert mann bara kent það þegar var lítil að ljótin maðurinn eða ljóti, hann vondur. Það hefur alltaf verið svoleiðis. Það skúrkurinn. Fólk sem mjög sérstakt útlitið eða svona grimmilegt eða jafnvel ljótt, eða bara dýr eða hvað sem þeir hljótlega vera hægt. Það bara stað. Við erum í þessu að dæma eftir útliti. Þú getur ekki gert það. Þú verður að horfa inn við hérna. Þú hefur andmælarétt fyrir fyrsta bréfi. Við svörum því bréfi og sendum inn. Við rekjum þá sögu Bull Terrier. Það sé klárlega ekki sami hundur og Pitbull Terrier og af honum stafaði engin hætta. Margar rannsóknir sem búið að gera á þessu hundaatferli, skapgerðarmötum. Þessi gögn sendum við öll með inn til þess að sýna fram á bara rangar staðreyndir sem við komum með hundinn. Og það var hunsað og í seinna bréfi þá var hann ekki orðinn sami hundur á Pitbull Terrier. Þá var hann núna orðinn náskyldur honum og sjá rök í fyrra bréfi. Þau höfðu ekki einu sinni fyrir því að skrifa almennilegt og greinargott bréf eftir að ég var búinn að gera hellingsrannsóknarvinnu og stórt og langt bréf frá lögfræðingnum mínum. Jú, nei, þá var hann núna bara náskyldur honum og sjá fyrra bréf til að sjá rökin. Rannsóknir sem hafa beinst sérstaklega að ákveðnum tegundum hafa ekki verið gerðar. Það hafa verið gerðar viðameiri rannsóknir þar sem margar tegundir koma fram og líka blendingar.
af tegundum. Þar sem að Bull Terrier hefur verið hluti af úrtaksmengi þessara rannsókna hefur hann ekki sýnt hærri tíðni árásargirni en aðrir hundar. Ein slík rannsókn var gerð í dýralæknaháskólanum í Hannover í Þýskalandi. Þar var skapgerð nokkurra kraftmikilla hundategunda rannsökuð með því að leggja fyrir þá umfangsmikið atferlispróf. Samhliða var hópur Golden Retriever hunda rannsakaður til samanburðar. Í erfiðasta hluta prófsins náðu 58,6% Golden Retriever hundana hæstu einkunn í skapgerð, sem sagt sýndu engin merki árásargirni. Aðeins lægra hlutfall hinna tegundana náðu hæstu einkunn. En English Bull Terrier skar sig úr, þar sem hlutfall þeirra sem náðu hæstu einkunn var hærra en hjá samanburðarhópnum. Niðurstaða rannsóknarinnar var svo að engin vísindalegur grundvöllur væri fyrir því að hafa lögbundin lista yfir bannaðar hundategundir. Það mikilvægast að horfa á hvern einstaka hund. Sögu hans, hver hegðunarsaga hans, hver saga eigandans með aðra hunda, til dæmis líka. Eitt svona próf á stökum stað og ákveðnum tíma gefið þér enga hugmynd það hvernig hundurinn mun vera í lífinu við allar mögulegar aðstæður. Þetta gefið þér í raun og veru falskt öryggi og í raun og veru bara svona eins og eitt skjáskott af hundunum við þessar ákveðnu aðstæður. Og svo eftir það, þá var Halldór Unnarsson yfirdýralæknir, yfirdeildin og hafði yfirumsjón með öllum málum og þessum málum meðal annars, þar frá. Þegar þetta búið, þá næsta stig í málinu það að kæra málið til stjórnsýslu. Ég og lögfræðingurinn minn söfnum saman öllum gögnum, svarbréfum frá þeim, bréfum sem við skrifum, setjum þetta allt í eitt stórt bréf og sendum upp kæru til atvinnu- og nýsköpunarráðuneytis að okkur finnist vera brotið á okkur. Og þar skrifum við inn kæru, stjórnsýslukæru og Matvælastofnun fær möguleika á að andmæla þeirri stjórnsýslukæru og svo megum við svara því einu sinni enn áður en málið er tekið fyrir. Ég man ekki nákvæmlega hver svör Matvælastofnunar voru í byrjun en þeir komu aftur með þá myndlíkingu að hann var náskyldur Pitbull Terrier og þeir væru bara sérfræðingar og eftir þeim bara að fara. Og það ætti ekki að efast þeirra mat. Svo dæmt í málinu og þegar dómurinn kveðinn upp var lesið í gegnum þetta og okkur var sjálfsögðu neitað og það var bara eitthvað svo furðulegt við niðurstöðu dómsins. Bara þú lest niðurstöðurnar sjálfar, bara loka orðin, þá einhvern veginn það bara getur ekki verið að dómari eða sá maður sem að dæmir þessum máli skuli fara svona virkilega úr vegi sér til þess að sýna fram á að Matvælastofnun hafi rétt fyrir sér. Það er ekki nóg með að notaðist við þær yfirlýsingar þau gögn sem að Matvælastofnun notaðist við. Þetta er komið með sín eigin líka. Hann til dæmis komið þá fullyrðing að English Bull Terrier væri stórhættulegur hundur sem væri að vera bann út allan heim og meðal annars í Írlandi. Sem var bara bull og vitleysa vegna þess að ég hefði samband við yfirvöld í Írlandi og það er engin hundur bannaður í Írlandi. En svo rak ég augun í það að fólkið sem kvað upp þennan dóm fyrir stjórnsýslu var annars vegar Rebekka Hilmarsdóttir og Halldór Unnarsson aftur. Fyrrverandi yfirdýralæknir, maðurinn sem tók málinu mínu inn á borð til sín hjá Matvælastofnun 10. október 2012 tók aftur við málinu á stjórnsýslustigi fyrir atvinnu- og nýsköpunarráðuneyti og dæmdi aftur í máli sem hann hafði verið með inn á borði hjá sér nokkrum mánuðum áður og taldi sig vera algjörlega hlutlausan aðila í því máli. Nýlega kom upp mál varðar tegund hunda sem ekki alls það er að vera liðin greinilega. Nei, þetta er svo kallað Pitbull Terrier eða þeirri tegund. Það var nú sagt frá þessu fjölmiðlum í gær. þar sem að manni var neitað að flytja slíkan hund til landsins sem að hefur verið fjölskylduhundur í útlöndum.
Halldór Runólfsson, fyrrverandi yfirdýralæknir og núverandi sérfræðingur í atvinnu- og nýsköpunarráðuneytinu, er á línu. Komdu sæl. Sælir. Já, komið blessaðir. Það voru almennt þannig að nánast öll lönd í heiminum eru með ákveðin lista yfir það sem er talið óæskilegar hundategundir í því landi. Almennt hefur þessi hundategund verið oft til vandræða. Þetta getur verið einstaklingar sem allt í lagi en þetta verður að miða við það sem algengt er talið og það er bara þekkt mál að hundar með að þessu pitbull kyni eru yfirleitt taldir vera varasamir hvað þetta varðar. Já, góðan daginn. Freyja heiti ég. Ég ætlaði að athuga hvort ég geti fengið samband við Halldór Runólfsson, skrifstofustjóra. Hann Halldór er hættur. Er hann hættur? Já. Veistu hvert hann fór þá að vinna? Nei, hann bara hættur störfum sem kom aldrei sett ég. Ok, komin eftir hann? Já. Allt í lagi, takk. Já, gjör sæl. Nice. Já. Já, sæll Halldór, er ég ekki örugglega að hringja í rétt númer? Ertu ekki fyrrverandi yfirdýralæknir? Jú, það var svo. Þegar þetta kemur upp, þá sendi ég formulega klögun Halldór Runólfsson fyrir því að hafa verið maður sem dæmir í máli eða kemur að máli á 2 stjórnsýslustigum og er þar af leiðandi óhæfur að okkar mati. En sú klögun, þegar ég sendi þá klögun inn til atvinnuvega- og nýsköpunarráðuneytisins, endar inn á borði hjá skrifstofustjóra. Þannig að Halldór Runólfsson tók við klögun sjálfan sig inn á borð til sín. Það liggur í augum upp að hann svaraði aldrei þeirri klögun. Og það liðu vikur og ég sendi e-mail þriðja hvern dag út af þessu. Fékk staðfestingu frá ritara embættisins að hvert einasta e-mail sem ég sendi var móttekið og kom ekki neitt á endanum. Man ekki hvað leið langur tími, það var einhverju mánuðir þangað til að við gáumst upp og tölum við umboðsmann Alþingis sem það brást mjög vel við. Hann sá strax að það var eitthvað mikið að þessum ferli. Umboðsmaður Alþingis sendir ítrekun og ekkert svar barst. Svo liðu, ég man ekki hvað þeir fá langur tíma, hvort vika eða 10 dagar. Það var allavega frestur þeirra var alveg útrunnin á fyrri ítrekunni og við vorum bara að senda aðra ítrekun. Eða hvort við sendum henni, ég man það ekki. Þegar atvinnuvega- og nýsköpunarráðuneytið svarar og segir, það sé bara svo rosalega mikið að gera það, að þeir bara hafi ekki undan. Þeir ætla bara að svara sem leið að þeir geta. Og allt í lagi, alltaf mjög leiðilegt svar og fáránlegt að komist upp með þetta eftir svona langa tíma en við þurftum að bíða og endanum gáðust við upp og kærðum til héraðsdóms. Nei. Hvað er búin að taka út? Heyrðu, já, ég er búin að gleyma því. Þið settu Bull Terrier inn á listan. Hæ? Sjá hérna. Hérna bættið við Bull Terrier þegar málið mitt er í gangi. Að það sem stendur óheimill innflutningur að bæta við Bull Terrier vegna þess að þið voru í bardaga við mig Bull Terrier og vildi ekki tapa þessu. Þannig að þeir fóru inn á svona eigin heimasíðu og bætti við Bull Terrier inn á listan. Þannig að það væri svona sterkari grundvöllur fyrir þá að geta sýnt fram að hann væri nú bannaður upp á skrifstofu og þeim. Samkvæmt lögum er Bull Terrier ekki inn á lista, en þeir bættu nú við inn á sinn lista eftir að ég byrjaði að sækja eingöngu til þess að verja sig í sínu máli. Svo stendur hérna. Það kom mér svo sannarlega á óvart að dýralæknar, kollega mínir hjá MAST, skildu vera svo staðránir í að banna eina hundategund
að þeir hreinlega breyttu bannlistanum á heimasíðu sinni tímabundið. Þannig að hún var ekki lengur í samræmi við þann lista sem kom fram í löggjöfinni. Allt út af einum umsækjanda sem stóð í málaferlum við MAST. En til hvers þessi bannlisti? Eru lögin raunverulega að vernda almenning með því að banna ákveðnar hundategundir? Fækkar það slysum að hafa slíkan lista? You will find that a number of countries recognise that bringing in legislation that declares a breed banned purely on the way that the breed looks has to be a wrong law. It's impossible to say that something is inherently dangerous just because of its appearance. Tegundabundin löggjöf veitir okkur fyrst og fremst falskt öryggi. What has been found in every case, without exception, is that breed-specific legislation has done nothing to lessen the number of dog bites. Holland actually repealed theirs. They just admitted it was a failure. Spain's done a study and found, yeah, it was a failure. Þó að við tökum út ákveðna tegundir, þá vandamálið ennþá til staðar. Og við ættum frekar að einblína á það að greina hvað það sem við getum gert til að koma í veg fyrir hundsbitin en frekar og fyrirbyggja þau. Svo verðum við náttúrulega að hafa hugfast að allir hundar hafa mörk og það bara spurning hvenær mætir þeim mörkum hjá hundum. Þeir vilja ekkert allir láta kjassa sig og kjamsa þó að við förum fram á það að mega gera það, þá það ekkert eðlilegt. Þannig að þetta veltur fyrst og fremst á því hvernig við komum fram við hundin. Eftir sem sagt héraðsdóm þá skapast mikil umfjöllun ekki frá minni hendi. Ég raun og veru komið ekkert nálægt í. En þetta sem sagt búið að fara þarna á milli stofnana og þú í raun og veru allstaðar tapað og síðan fyrir héraðsdómi líka. Ég meina það hlýtur að vera einhver ástæða fyrir því, valla það algjörlega út í loftið. Ég veit ekki sjálf mér, lögin segja skýrt að þau eigi að koma með gögn til að styðja sitt mál og lögmaður kemur í salinn með engin gögn. Og nú hef ég kallað eftir þessu gögnum frá fyrsta degi Matvælastofnunar. Fyrsta degi sem fór að hafa samskipti við þau sem í október 2012 hef ég ítrekkað kallað eftir þessu gögnum, beðið um að rökstyðja þetta á einhvern hátt með öðrum orðunum einum, bara í sem við bækur, rannsóknir, skapgerðarmörk, með alveg sama hvað eiga að vísa mér í. Ég byrði hvað sem það ekkert komið. Ekki eitt gagn, ekki eitt blað, ekki ein heimasíða, ekki ein skólabók, ekkert. Þá meina ég ekki neitt. Og það mjög skrítið verði að segja vegna þess að ég get fundið fullt af hlutum, skapgerðarmötum, atferlisprófum, fullt af hlutum þar sem maður skorar langt yfir venjulega hunda eða þinn almenna hund, meðalhund. Já. Þannig að þetta ekki grimmur hundur á þínum mati? Nei. Ekki að neins mati nema Matvælastofnunar. Því það ekki neitt annar matsmaður sem ég hef fundið enda sem sammálaðið. Engin. Og þeir hafa verið bannaðir frá árinu 2004 hér á landi, English Bull Terrier. Og þeir... Nei. Hvar stendur það? Nú ég að lesa bara frétt þetta. Já, sko, þetta náttúrulega stór misskilningur. Ef þú ferð bara inn í reglugerðina eða lögin, það listið við bannaðar hunda á Íslandi. Þeir eru 5. Pitbull einn af þeim. Svo stendur í 5. lið þessara málsgreinar, eða 6. ég ekki alveg mann ekki númer hvað hann að yfirdýralæknir geti bannað með rökstuddur yfirlýsingu aðrar hættulegar dýrategundir. English Bull Terrier ekki á þessu lista, hefur aldrei verið á þessu lista og allir þeir hundar sem ekki á þessu lista ekki bannaðir. En þeir geta með rökstuddur yfirlýsingu bannað hættulegar hunda. Svo yfirlýsing hefur aldrei komið fram. Þessi rökstudda yfirlýsing á að koma með rökum, hún á að koma með þetta að vísi eitthvað. Einhverja pappir, þetta ekki sérfræðingur. Engin sérfræðingur getur fengið að segja hlutina. Það allir að vísi eitthvað. Lögfræðingar að lýsa í lögbækur. Það allir að vísa einhverja heimildir. Já. Og þú færð ekki að koma með hann heim og ætlar þá ekki að koma heim strax eða hvað? Ég kem ekki fyrir hundur í kemur. Ég hef alltaf sagt það, skilur, að ef þú ætlar að fá hundaskall að líta á sem fjölskyldumælum, vegna þess að hann kemur aldrei til með að horfa á þig sem neitt annað en fjölskyldumælum. Og ef þú getur ekki gett það, þá áttu bara að fá þig gullfrið. Við höfum 3 mánuði til að áfrýja til Hæstaréttar
eftir að héraðsdómur fellur og við áfrýðum eftir 3 mánuði. Í millitíðinni var gerð mikil rannsóknarvinna og það var gert, ég hafði samband við mikið af fólki sem hafði komið að þessu máli, var aðeins að kynna mér þetta, hvað var þetta að gera og annað. Og þá komum við aftur á byrjunum reitt. Ég hafði samband við Charlotte Oddsdóttir sem var sú manneskja sem skrifaði undir ákvörðun á sínum tíma upp í Matvælastofnun. Ég hringdi í hana, talaði við hana og við áttum gott samtal og ég sagði við hana að nú var ég farin að fara upp í Hæstarétt með málið og það sem mig langaði til þess að fá að vita er að hvort hún gæti metið hundategundina sem slíka út af fyrir sig með faglegum sjónarmiðum. Kannski kæmi með rannsókn, kæmi með ræktunarstaðla, eitthvað sem ég geti tekið með mér upp í Hæstarétt vegna þess að ég var til að fá að sjá þessu gögn vegna þess að ég hef margoft beðið henni það en hún hefur verið hætt fljótlega eftir þetta og aldrei skilaði minn. En þá sagði hún mér að hún raun og veru vissi ekkert þessa hundategund og gæti engan veginn gefið mér einhverja faglega útskýringu á því hvort hann sé hættulegur eða ekki. Hún getur raun og veru engan veginn flokkað hann sem hættulegan og ekki sem ekki hættulegan. Þannig að í staðinn bað ég hann um að skrifa það bréf fyrir mig. Hún væri raun og veru óhæf manneskja til þess að dæma þessa hundategund eða hvort hún sé slæm eða góð sem hún gerði. Og það bréf sendi ég með inn með umsókn að fá að flytja mál í Hæstarétti. Hæstaréttardómari þegar þeir fóru yfir málið mitt, þá sáu þeir enga ástæðu fyrir því að þessi gögn getur breytt neinu niðurstöðu málsins. Það sem að veldur óhug hjá mér er að Matvælastofnun byggir alla sína vörn á því sem Charlotte Oddsdóttir kom með. Já, góðan daginn. Freyja heiti ég, dýralæknir. Ég ætlaði að athuga hvort að geti fengið að tala við Sigurborgu Daðadóttur. Já, það er samband við Ágústu sem er aðstoðarkona en að gjör svo vel. Takk fyrir. Ágústa? Já, sæl Ágústa. Freyja heiti ég, dýralæknir. Ég er að gera heimildamynd English Bull Terrier hundinn Rjóma og eiganda hans og mér langaði að taka viðtal við Sigurborgu Daðadóttur í myndina. Heyrðu, ég var búin að sjá að þú varst búin að einhver var búin að senda tölvupóst í samband við þetta. Já. Hún er bara ekki við hér í dag. Já, góðan daginn. Freyja heiti ég. Get ég fengið samband við Þorvald? Já, hann er símanum. Heyrðu, hann Þorvaldur, hann svarar ekki. Hann finnst það vera bara hreinlega á fundi. Svarar mér ekki Þorvaldur. Það svarar ekki? Nei, svarar mér ekki Þorvaldur. Heyrðu, hann Þorvaldur, hann svarar ekki. Viltu að ég taki skilaboð eða? Hann er í húsi og veistu ekki hvort hann er á fundi eða? Nei, það er ekki merkt, hann sé á fundi. Já, hann er á fundi, virðist vera núna til svona 11:30, eitthvað svoleiðis. Já. Og svo er hann, bara töluvert mikið á fundi líka eftir hádegi. Svarar ekki Þorvaldur, getur tekið til að skilaboð? Já, mátt segja honum að Freyja hafi hringt. Freyja Kristinsdóttir. Já, hann svarar ekki. Bara annarkvort upptekinn eða eitthvað skvætti frá. Já, góðan daginn. Þorvaldur, hann við. Þorvaldur, gerð svar. Takk fyrir. Þorvaldur. Já, sæll Þorvaldur. Freyja hérna? Nú verða sagðar fréttir. En hvernig er það, Sveinn, nú er hundahald bannað með lögum hér í Reykjavík, lögum að reglugerð? Já, einasti höfuðborg í vestræna heimi sem hundar eru bannaðir. Aleinasti. Hver skildi vera ástæðan til þess? Þetta er eldgömul reglugerð sem er hjá í lögreglusamþykktin
og það hefur verið haldið til streitu og bundið sig við það og ekkert verið breytt. En nú vonast ég til að það verður breytt af því þetta er stöðug pressa frá almenning og prívat fólk að þeir vilja fara eiga hunda. Þegar ég var að alast upp í Vesturbænum á 9. áratugnum, man ég ekki eftir að hafa séð einn einasta hund. Hundar höfðu verið bannaðir svo lengi að það liðu mörg ár áður en að hundar fóru að sjást á götum borgarinnar að einhverju ráði. Gæti það verið að neikvætt viðhorf yfirvalda gagnvart hundum í dag megi rekja til þess tíma þegar hundahald var stranglega bannað í þéttbýli? Ég fæddist árið 1969 og var svo heppin að fæðast inn í hundafjölskyldu og það náttúrulega þetta var á bannárunum og við máttum ekki halda hund á þessum tíma og ég man eftir að maður var alinn upp við það að tala ekki um það að það væri hundur í fjölskyldunni. Fjölskylda mín átti og byggði stóra húsi sem er við Hlemm á móti lögreglustöðinni, Laugaveg 105. Íbúðirnar, þarna penthouse-íbúðirnar 2 sem fjölskyldan átti á efstu hæðinni, þær voru með mjög stórum svölum. Þannig að þeir hundar sem við áttum á þeim tíma sem að við bjuggum þarna, að þeir höfðu mjög stórt útivistarsvæði til að leika sér á. Þannig að þeir fengu næga hreyfingu, en þeir máttu ekki gelta, af því gelti máttu ekki heyrast yfir lögreglustöðina. Hundabannið tók gildi 1924 og það var vegna hræðslu við sullaveiki. Ótti hundaeiganda var alltaf mikill á þessum árum og maður vissi nú reyndar af fleira fólki sem hélt hunda og kannski fólk sem var ekki eins heppið og við að því að þú veist að það kannski var í meiri hættu á að missa hundana sína frá sér þú veist ef það bjó ekki í þannig húsnæði að ef þeir sluppu út að þá gat það átt von á því að hundurinn yrði bara skotinn á færi. Þegar þessi hundaherferð var 1971 að þá var þetta svolítið mikið bara gíslataka í borginni þar sem þú veist hundaeigendur sem neituðu að losa sig við hunda sína og láta svæfa þá fyrir þennan alrænda september held ég að það hafi verið að þeir áttu alveg á hættu að nágrannar eða einhverjir sem voru þeim ekki vinveittir að þeir myndu bara segja til þeirra. Þetta var eiginlega skelfilegt hvernig var verið að egna borgurunum saman. Eftir þennan hræðilega atburð sem gerðist á Framnesveginu sem fór í heimsfréttirnar þar sem hundur var bara skotinn á götu úti. Það mál, vakti svolítið borgarbúa og bara almenning í landinu til meðvitundar það að þetta væri nú kannski ekki alveg í lagi hvernig brugðist væri við hundum í Reykjavík. Maður man auðvitað eftir þessum frægum málum með hunda í borginni. Auðvitað Lucy Hans Alberts Guðmundssonar var kannski stærsta málið. Ég man vel eftir því þegar Albert var kærður fyrir hundahald. Og ég man einmitt eftir þessari sögu hans og Lucyar, hundsins hans, og hvernig til dæmis hann kom fram í fjölmiðlum og eiginlega reyndi að koma því á framfæri að þetta væri kannski ekki alveg í lagi hvernig yfirvöld brugðust við. Og maður var að mörgu leyti bara mjög glaður að heyra það að aðili í þessari stöðu skyldi láta heyra í sér og skyldi geta haft áhrif, af því hann hafði áhrif. Og þetta var kannski fyrsta skrefið í rétta átt og var til þess að einhverjar breytingar urðu á árunum eftir. Já, 1984 að þá er enda bannið ennþá í gildi, en það var hægt að sækja undanþágu fyrir því að halda hund.
og það eflaust eitt af því sem einmitt Albertsmálið knúði fram. En alveg til 2006 var hundahald náttúrulega bannað í Reykjavík þó svo að einhverjar undanþágur hafi verið leyfðar. Ég var formaður umhverfisráðs sem síðar varð umhverfis- og samgönguráð, var það árið 2006 þegar ég var kosin inn sem borgarfulltrúi. Það sem gerðist þarna 2006 var það að við snerum við því sem hafði verið bann við hundahaldi en menn gátu fengið undanþágu frá banninu og við snerum því við þannig að hundahald væri leyft en að uppfylltum sömu skilyrðum áður þurfti til þess að undanþágur. Þannig að ef einhver vildi hund þá var í rauninni engin breyting en þessi formlega breyting hins vegar að hundahald væri ekki lengur bannað í Reykjavík skipti okkur sem að elskum hunda töluvert miklu máli. Ég held að það að hundahald hafi verið bannað hafi verið vont fyrir í rauninni alla umræðu og alla umgengni við hunda. Í borg þar sem hundahald bannað, jafnvel þó svo einhverjir fá undanþágu frá því banni, þá mjög erfitt að koma upp eðlilegum hundakúltúr ef svo má segja. Sko ég held að öll svo harka sem að kemur fram í þessum málaflokki í dag varðar hunda litist af þeim fordómum sem hafa verið í gegnum tíðina. Ég mun alltaf sækjum aftur. Mér langar bara til þess að ég ætla bara að senda í sækjum og ég ætla bara að senda beint að Sigurborgu. Ég ætla ekki að senda neina aðra, það bara beint að Sigurborgu, ég ætla bara að skrifa henni bréf og ég búinn að tala á hana áður, hún segist bara ekki að tala um það vegna þess að þetta mál var á dómstigi, bla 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 bla. Nú það ekki lengur á dómstigi og hún á ábyggilegt að segja mig það bara búa fyrir þessu máli og ég get ekkert gert, þú veist, ég ætla bara að gera það. Málið þetta bara þetta, þú veist að það féll engin dómur að hundurinn minn sé hættulegur. Það féll engin dómur að Bull Terrier sé hættulegur eða það eini dómur sem féll þarna að Matvælastofnun gerir bara það sem þeir vilja. Þú hefur náð sambandi við Matvælastofnun. Símtölum verður svarað í þeirri röð sem þau berast. Eftir að senda fyrirspurnir og ábendingar í gegnum heimasíðu okkar mast.is eða með tölvupósti á netfangið mast.is. Matvælastofnun, góðan dag. Já, góðan daginn. Hilmar heiti ég var að spá hvort ég geti fengið að ná að tala Sigurborgu Dagadóttur. Er það eitthvað möguleiki? Hún er á fundi erlendis. Hún er á fundi erlendis? Já. Hvenær áttu von á hann aftur? Varðandi, hvað er þetta? Ég spurði hver geti aðstoða þig annars? Nei, það er hún sem, þetta er út á fundinu mínu Rjóma sem ég var hann að flytja inn. Ég ætlaði að fá að tala aðeins við hana bara. Já, hún er bara erlendis. Hún var ekki komin fyrir á mánudag. Nei, það er alltaf það. Ég byrjuði bara aftur það. Ættilega. Takk. Núna var ég semst að klára að skrifa aðra umsókn og hún verður send inn eftir helgi. Við viljum fara heim og hann ætlar að koma með okkur. Annaðhvort verðum við hér bara næstu 8 árin eða við fáum leyfi fyrir honum. Þannig að það er bara að sækja aftur það er ekkert annað að velja. Það þýðir ekkert að gefast upp. Raunverulega erum alveg búin að gefa upp alla vonina þannig séð með starfsmenn Matvælastofnunar að þeir taki einhverja sönsun eða að þeir vilji gera hlutina eins og eigi að gera þá eða þú veist, vilji gera hlutina sanngjarna. Það er einhvern veginn alveg úti. Það er liðin 4 ár síðan ég byrjaði á þessu, það er margt búið að ganga og ég held allt svona stressi bara farið úr manni. Ég veit raunverulega ekki alveg hvernig þessi fundur verður. Ég held að verði ekki neina stórkostlega breytingar en ég vona
að Sigurborg Daðadóttir sé jákvæðari heldur en fyrir yfirdýralæknir. Þetta var svolítið fyndið að labba þarna inn vegna þess að það vissu allir, ekki allir, það var ekkert margir kannski sem komu til greina, en það konunni stelpunni í afgreiðslunni vissi strax af hverju ég var að koma og þarna. Fólk er kannski smá stressað yfir að ég sé alveg að missa mig yfir þessu, ég veit það ekki, en það er alls ekki þannig. Fundurinn gekk bara mjög vel, tel ég. Sigurborg var bara virkilega kurteis, góð og bara var henni verið bara mjög sammála mér í mörgu sem ég sagði og er greinilega að taka á þessu máli mjög fagmannlega. Hún sagðist alltaf að vinna málið, var tilbúin til að vinna málið aftur, eða Matvælastofnun, bara frá byrjun, eins og þetta sé bara að byrja upp á nýtt raun og veru. Veist að í þetta skipti, ég fór fram á að þau myndi í þetta skipti allan láta mig hafa gögn. Ef þau ætla að banna mér hann, þá myndi ég vilja fá að sjá gögnin, vilja fá að sjá af hverju og ef þau væri bara með einhver góð gögn í höndunum, þá væri augljóslega staðan svo að ég ætti ekki að fara heim með hundinn, eða fæ ekki að fara heim með hundinn. Og þá er ég alveg tilbúin til að hætta, þá bara skil ég af hverju málið er eins og það er. Hej! Varsågod. Tack. Mánudaginn eru mánuður og það er upp eins og þetta. Ég ætlar ekki að svara mér þetta. Eitt ég er búinn að læra er að ef þú fær ríki upp á móti, það er bara ekki góð mál. Þeir eru bara miklu sterkari en heldur. Neste stasjon er Asker. The next station is Asker. Já, þetta var komið í gegn. Virðist vera. Þetta er svolítið svona að maður bara, þetta var, ég átti von á þessu, sko, en þú veist samt einhvern veginn býst maður alltaf við versta vegna þess að það er náttúrulega verið bara sem búið að vera síðust áður. Þannig að við erum bara, ég veit ekki, við vissum bara ekki hvað það að segja í gegn, sko. Það var bara brostir. Þetta var bara góð dag. Maður getur átt að segja á sig fyrir við setjast í vélina. Við erum í farangurskemslinu og við í farþegarými og drögum andan og áttum okkur á því að þetta sé búið, loksins. Nú eru komin, það voru 6 ár í júní, 1. júní. Ég var barnlaus, hundlaus og nú förum við heim, við komum 2 og förum 5. Komum með lítinn strák, 4 ára stelpu, 6 ára hund og bara eins flott að það getur orðið.
Rjóma. Það kom að því. Þá erum við komin í einangrunarstöðina sem við biðum lengi eftir að fá að koma í. Og við erum komin til að sækja rjóma, hann er búinn að vera hérna í 4 vikur. Hver er þarna? Rjómi! Rjómi! Hæ! Halló! Elsku strákurinn minn! Hvað segirðu? Hvað segirðu? Halló, elsku strákurinn minn! Hver er svona sætur? Hæ! Halló, elska mín!